qu'est-ce que ça fait d'autre comme activité? Moi j'ai joué au baseball, moi je fais du jeu avec mon frère, je regarde aussi, et je suis très gourmande. C'est une journée magnifique. Pourquoi elle est magnifique? Elle est magnifique parce que t'as fait du couscous. Non mais pas pour le couscous, c'est pour les gens parce que je vis. Moi je vis que pour les autres. Ça c'est important. Hein. Quelque chose d'autre à dire? Femme de tout pays, vous n'avez rien à dire? Vous êtes bien, madame? Ça se passe bien? Vous n'avez pas dansé, hein? Bientôt? Ok, je vous attends. Rien à dire, madame. Et c'est un vrai salon de thé, là. Hein? On va filmer dedans. Hein? Waouh.